Pamirsa, Kota Singaraja duké riin sampun kasengguh pinaka kota pendidikan ring Bali. Jangkepnyané lembaga pendidikan ngawit saking tingkat dasar kantos perguruan tinggi, inggihan swasta wiadin negeri, ngwantu kramané milih kawéntenan lembaga pendidikan anutin kawagedan soang-soang. Atribut kota pendidikan kaunggahang ring Kota Singaraja duk sawatara warsané lintang. Manut akademisi sapisanan Rektor Universitas Pendidikan Ganesha, Profesor Wayan Lasmawan, para pemangku jabatan sané mapaiketan sampun mautsaha ageng tur out of the box antuk mastikayang mutu sané pinih luih. Ring sajeroning ngwetuang Singaraja pinaka kota pendidikan, majanten muatang pangupaya antuk mecikang kahanan. Pinih dangan long term planning saking samian baga sané mapaiketan ring sajeroning Bali sida manggihin pangaptin inucap. Ngenénin Singaraja sané kadadosang kota pendidikan, dané maosang pinih kidik mangdané kalaksanayang standar pelaksanaan pendidikan. Untuk mendapatkan hak dan kursi manakala mereka mau mengenyam pendidikan formal. Kemudian yang kedua, bagaimana praktek pendidikan itu bisa menjawab tagihan kompetensi yang diinginkan oleh masyarakat atau oleh dunia industri. Sehingga perlu adanya relevansi antara apa yang diterjadikan dalam dunia pendidikan dengan apa yang dibutuhkan kompetensi oleh masyarakat. Kemudian yang ketiga, bagaimana standarisasi sarana prasarana. Nah, ini mungkin menjadi beberapa kendala. Dané ngawewehin panyarengan krama miwah institusi formal dahat kabuatang. Sané kautamayang inggih punika samian angga madrebé rasa miwah mautsaha muktiang swagina sané jakti-dakti tur sumeken. Among-amongan ring pendidikan majanten nénten wantah amongan perorangan utawi institusi kémanten, nanging taler amongan saking bangsa miwah negara. Cutetnyané mecikang pola komunikasi, prakanti miwah tanggung jawab muatang panyarengan saking kramané, institusi formal saha pemerintah. Yasri Yuli, Bali TV.